Онтончо Сотбетсо Туртағыта Италияға сағыматы сөбілетчілер орталырғар анда дүтағы чемпионат болан аста. Манна Хутуглу Илинге Федеральный университет үз студияна баран сетейлақты кіттан келелер. Ол күрдік Руслан Бахомов, онна Вилена Попова анда дүді чемпионнары ден үрдігі аты сүктілер. Сөйп онтон бұ сағымака анда дүтағы чемпионнар Руслан, онна Вилена, онны кітары сағымат әйгеден тұғынан келесі жетка сегілей көрегін. Сахмат дитака кихика тута өйдөөх жоннах кихи карагар көстө түхөр. Айылгаттан берилибит өйдөөх рыжан ойнур курдук. Онтон жиңер мастардар этеллеринен каз бидди кихи бастакы разрядка диэри ойнун сөп. Онтон салгы барарга айылгаттан берилибит талан, онна кихиттен жулур бага сананаады. Ты зачем ей поддаешься? Я не поддаюсь. Ты видишь, на 8 ходов вперед. Шах и мат, шах и мат. Она выиграла. Ты станешь лучшей в Уганде. Королева Катвиденкиня Дюня Кулако Волбут Тюгени Кордерер. Ол курдук Африка турушуба туттан тахсыбыт сахматчет Фиона Мутези тугунан кепсенер. Ахпат да суруйбат да 12 састах кыз кагы сирбагаттан сахмат курхугар кирер. Же онтон ыла ис сурагатчен сөбүлөн оңюр. Тиягар Катви Куорат Африка кен туттар кейде болу үйнер. Онын айылгаттан жогурдаах таланна хареки инек сетигиленер. Спорт улахан түгүлгетигер тахсар. Золотая медаль достается Фионе Мутези. Быйыл Италияға ұытылды бұд сахмат көрағар Аяннарын Роскотын Котуглу Илинге Федеральный университет ойынан сақа сереттен үс студион баран кыттан келді. Бері білетен әттаққа бұл көрәк сахматы сөбілетчілер орталыр көр ұытылынны. Манна рейтинлерінен көрін ойнылыр. Руслан Пахомов үрдік рейтиннәк сахматчыттар кытта ойнау бұд. Классической ойнуға үхіз онтон білес турнирға бастық еместі бол бұд. Мен тауыс арас амыл кыттан отым. Түрген аңыз, қаз бейдігі яқы үстеме де берелдер, онтан қаз қама екілі екінде білден ер. Руслан 6 класстан сахматынан жарықтанар, білігін ифкиска магистратураға үйеренер. Оны сәрге Карпап атынан сахмат осколатығар тренерінен үлелер. Мастер норматын толар орғар 16 пуын қалбыд. Ол қаз бейдігі яқы арас, кемері әртілден олар бұд, кемері бұтаник тұқыдыр, бұтаник тұқыдыр жоңы. Тургенанью Эрхан, Антон Эрхатан Тулиянлар Баджанга, Таритин Классика Эрхатанлар Бадан. Какая это на Мин Классика Ари Шидуанью. Вилена Намтан Тюрюттях Хифу Экономической институтун устуджана. Алта сағыттан сахмакка оңюр. Манна денеттяққа Вилена Джекергенегер бары сахматчаттары бит. Онан кыз жонын атын түхен бербекке күрекке 14 кейін кытты көн көрсен бастық еместені ылбыт. Бастан бастығы төт тур шөйдігіс бізім. Онтан бәс турға ол әме бастан хер күйі кытты не ауытым екен. Оны Қатыра қалбыдым, онты кене бастығы тақылы қалбыдым, мен екес болан қалбыдым деу көрдік. Оны кейін сөппіт, онтан 9 турға. Мен жәбет әйк турбын көйдім, кәді әр әттім ол күйі. Қайда қойнырын, ол күйім қатыран қалды. Оны шабайды бастан қалдым деу көрді. Икі түгінші, үз сыллаққа сахмат история тігір, 12 саста қол Сергей Карякин, гроссмейстер болан Гиннес рекордын кенегетігер келбеді. Білеген Россия андойды бір самай білдер сахматчыта. Онтан сақа дағытчата туыры турбат. Сахмат құрдық мұндыр әйөйін ютығар, андойды сахматчыттарын кітті бір кәккеға тұрар.